Kua tae ki te wā mō te pakanga ki te riu o Waikato mō te whutupōro rīki, Taniwharau kia Tūrangawaewae. What does it mean to play for your club? Nah, it means a lot, hey. Whole whānau plays for it. Ko te katoatanga i roto i au ko te tākaro mō tēnei, mō tēnei karapu. I tupu ake toku koro, tōku pāpā, ā, ki te tupu ake ōku nei teina i roto i tēnei karapu, ā, koinei, koinei tōku ao o te rīki. Ā, ki te whakaaro au whutupōro rīki, ka whakaaro au taniwha rau. Paki, shifts it out, Poihipi. Mai rā anō tēnei pakana, nē, i waenga i a Mātene Karapu. Nō reira, ahakoa i nā kēmu kua pahure ake nei, ka tae mātou ki tēnei āhuatana, kāre kore kei roto rā anō te mana i waenga i a Mātene Karapu. Shifts it out to Poihipi. Mō runga, Mauri. Ko au tētehi o ngā, o ngā pēpē i roto, i roto i tō mātou tīma, nō reira ko Wairangi, a Tamehana rātou katoa e ārahi nei i a mātou, e whāngai ana i a rātou mātauranga ki a mātou, ā, kia āhei mātou ki te tupu, ā, ki te ora me te whanake ki roto i tēnei kēmu. How special is this game compared to Nah, it's always, it's always special, eh? Yeah. Playing against, oh, finals rematch, boys rivalry. Or... He mea pai tēnei, um, tēnei rani. Yeah. Ahakoa um, te kaute o, o, o te kēmu, um, e whakakaha ana te hononga e waenga i a Martin. Ko tōku akiaki ki ngā tamariki nokinoki ā, e haere mai ana ki te tākaro i tēnei kēmu e aroha ai, e aroha ai tātou. Ā, whakaharatau, whakaharatau i ōu, i ō au pikinga me ō au hekenga, ā, ki te, ki te whakaharatau koe, ā, e panekire ai koe i roto i tēnei, i tēnei ao. ā, o te whutupōro rīki. Um, if little younger boys want to play like you, what's your biggest advice to them? Uh, listen to your coaches. And numeri. Runga i te whīra, ā, ko, ko te pakanga, ko te pakanga, ko te pakanga. Ā, heoi, ka heke i te whīra, ā, ko te aroha i waenga i ngā karapu e rua, ā, koina, koina ngā uara, ā, e whakatō ai ki roto i ngā, tamari, i ngā tamariki e. Sopo, he beats one, he beats another tackle, Taiari, try! Ia, pai tonu kia whakakaha ana nā koi, o, koikoi haere i nā pūkena o Mātene Ranatahi pērā ki a ai Tūma me, me Oho hoki, hoki um, he, he mea pai, he mea pai rawa atu te kite a rātou, atu a rātou nohinohi ana tae noa ki tēnei āhuatana, um, ka tae rātou ki te pakeketana um, i, i roto i tēnei um, mahi rīki. Nō reira e te whānau, koirā te tukituki nui e kīia nei ko te State of Origin o Waikato, Taniwharau kia Tūrangawaewae. Hana Rāwhiti Maipi mō Aukaha. Aukaha te tai pū kōrero.